Kardom, pini adap birta along pen neli Samira Singh Jain dikitharpi, non birta angton pen arju-ik tha. Duarbagori constituency keparlo Deihori Singnar arong pen Deithor an kepeleji aphan tovar kemesen kave ajok rong 16 arat atum kacheleng kesung. Duarbagori constituency arlo rong 16 lake Deithor, Deihori lapen Rongbonghat an kacheleng atovar sorkar atum kaselam damde ajok rat atum kedam kevang sungpiklo. Gari motor kedam kevang pusitame akesung thetan lapen keso ke-un-e, hithi kulat kedam tame tovar keheno parpik ajok apor ateng pen pale dam un-e. Lasonsi chojor cholang amo ahin tame hithi an hormu hortar kachojor dunji pusitame tovar keheno ajoine kesung dokoklo. Lo kacharli ariso ejang atum sitame school lapen college kedam kevang katura dokoklo. Diphu Medical College and Hospital along ward boy lapen ward girl contractual assistant atum Paipai nerkep arni District Health Hub Karbi Anglong akai Anglong pherangke amei kepedo pon Kedamtang Paipai isi arni Diphu Medical College and Hospital along ward boy lapen ward girl contractual keklem bom atum aphan DMCH principal pen duty vang nangnelo pu pen alanglitum ningduklo. Bonta alanglitum pen kachesong pedolo. Bangso alam CEM Tuliram Ronghang arjulongsi alanglitum aphan non angko chiklo jon thomphli DMCH along klemdunnoi mo Civil Hospital ingpulo pute hadaksi klemthulongpo pu pen aning pathe pen lamchak pidunlo. Sitame pini arni anta DMCH along klemdun longle aputhak ningduk chepaklang. Medical EM tame nangjinso nangji, nangmathadun nangji apotlo athe ningkan ko-an lone chepaduk tangdet ke pusi ningduk alamthe chepaklang rinti. 2016 nelitum trainer nangke-en nelitum aphan pa ningkan chiklo jon pho, trainer nangke-en chiklo jon pho, ke chiklo jon pho lo nelitum sikai sia ke-en ra avelo. Emena tangka pensi nelitum chevanglo, chedamlo, hem kedamlo, voiphit sita lahai kebak det, keduk kelak kebak ko pen mo longdunji halaso ahut pen kematha, mo longdunpo le ma pu amat kamatha, ma alangtum ta ning nangpathelo mo haladak aphan pulo amatsi dunlo, anke training chotdet pen chiklo jon pho ke sika ke-en ra avelo. Emetha tangka ekek nangsi vang ralo, halaso ke tovar puduli ta mepik pelang, sita mepik chepaduk detlo, anke lapen anke chiklo jon pho, jon pho le pen aphi abang ke, anke ladak ilitum lo, nanglitum ta management pen nangponpo pulo dundunlo, chohangdunsi 2016, oh, 2017, 14 May arni neli kejutdun. Ke lapen non jutdamlo lapen ako mo haladak longpo pura, ekdom nelitum ke la civil along keklem kedam bangso ahormu hortar kacheroi. Ekdom longdunpo pu neli kechepangsam pini keduk kelak chitikok kevang piso diclofenac. Nelitum chiklo hadak longpo pu la-an nelitum alam lo. Angko lapen danglo ke jo non klemdunlo ningkan isi ra chiklo jon nangklemlo. Lapu-an pen ke nanglitum ke avelo management ke ladak nelitum nang manage avelo ke si nangtum. Sitame anke apithe ke binong ta nangchini nangji apotlo. Alanglitum alam chak. Alanglitum alam chak si nangponpo mo arnisi haladak la-an pen nanglitum ke bang nangkipu alamthe, Ritesh Enghi ta neliphan nangpusen. Ong-e lang nanglitum ke bang pharo isi ke lang, ini ke. Ong-e lang, mo haladak ke hajar hajar si keponji. Sitame nangtum ong-e lang he, mo ke bang aso si van-o le pu. Lasi nanglitum la-an ke ong-e lang, dukpik nang he lang he, training ke. Pu-an ta ning nangpathe. To, voiphit sita o, to, si anta dunbomlo, dunbomlo. Anke non pini, ko kani sita kopi ato ne nangtok, nangtokdun sitame cholangle, nelitum ke mesenlo pusi ning chethelo ta. Bangso lo ta ko-an ning cheparong. EM along dam, ingoi da ko medical EM along damlo. Batai ko-an ne medical EM along nelitum kedodam, kachongmidam. Sitame medical EM abang ke ave, nelitum kethekdunde. Neli ke arpu ta ave. Ako nanglitum konat constituency lo. Neli pulo hokpen alam neli ke non amat ke hako ke neli Mahamaya. Voiphit sita non chokochedet pen ke neli ke ladak Diphu Lumbajong si chokochelo, kon Lumbajong konat chethan nangkok. Bangphli Lumbangkho Lumbajong side ke kopulo neli sakuri nangpipo. Lapu pulote alangli medical in charge pulo tangte all medical aphan si alangli dang nangpo ke mati. Alangli all medical in charge pulo tangte kadokave aphan ta alangli manage ponthe nangpo. Okol Howraghat homosti chinilunle neli ke ladak a-EM pu alam ta bilo mati. Medical in charge pulo tangte all Karbi Anglong aphan si lang nangpo ke mati, ma kali ma. Rat atum nanglitum nangchinidun tha, netum la-an akeduk lo. Aphan non security dolang isi. Non ako chonghong tonglak aphan security ledun iknon. Damoi da. Neli chingki-et lo jo, jo asi ta lahenlo jo. Hadak em principal an pen chingki lo, arjulong lo ma principal an asi, kosonsi nangpu. Amat ke principal an along dam chulelo. Lata anke hala vanglo company atum. Ke nelitum ta amor chinine. Kolo tong company lo ne, bang Assam pensi kevang. Dunlo, hala dak dun pen ke bang sai delo. Bangsi kelut a-uniform kerok, ajan itum cholang pon prong lo. Alanglitum nangmatha nangji apotlo, principal an ta nangchidunsi lahelo, ladak keklem a-osomar. La-an akhai, bang 23. To ladak pen lang pon tha, pu alangli nangchidun nangji apotlo. Anke nelitum ke avedetlo. Ningduklo, iphu ta kaheno thupo. La-an lo jo, la-an aningduklo. Ante alanglitum, ani ning nangkapathi ante non ke chonghoi lo alanglitum nangchelang un-edet ke. Ore pu chorek chorang ason dak dak, nelitum ke ladak dharna sitame do nangkok pu. Nelitum ke dharna nangdokok pu. Do nangkok pu pu pula, choningri nangkok pu. Non ke nelitum ke kachorek kachohang ason nang nangkok. Ebe na chocolate dun mek adim ta lapuson si hak ta. Nangkangjinso abang kave. Medical ingem ta alangli nangchijinso nangji apotlo. Inut a medical ingjam pulote alangli lapu la, lapu, lapa puson thakthak lo. La along ke alangli nangchingki pidun pulote kopilo bang bujiji le, bang mathaji le.